Ang koijao khulumbo norokno. Ano uddar khe jari jabaidi. Norokni asibad. Norok yapha tola ha ani kwpal. Tobo ang norokno khulum. Andar chaya nungya ang adin si. Tabo kunu kunu andar. Chini baksa Tiprasa bwrwi ba tamo wngwi Tiprasa dophani chwla no khe belai khe chajakya, buini chwla no khe amswk kobor se hamjakgwi khar thanglaina nangkhwna, belai no uanamasingcha hai da. Display norok khoroksa bwrwi no kaham khe nugwi mankhwna, bini mung Trina Debbarma, buphani mung Ajit Kumar Debbarma, bumani mung Channa Malai Debbarma, kami wngkha Halaidia Champlai. Tabuk tamo wngkha hinmale, e bwrwi Trina Debbarma bisini eba 2 bosor jora romwi bini hamjakma chwlani nogo thang tongwimani. Phiyaba laithani 13 November salmari khe bwrwi bini ama babuni nogo thangnani eba berna hwnwi bini hamjakma chwla tei bwkrajwkno sawi nokni ongkhor thangkha. But e bwrwi Trina Debbarma bini kami nogo thaya karwi olo bo jaga thangkha hinmale Punjabni chwla bai se phatar hasteo chol gori khe khari thangsio. Au, chini tara baitolni mwnaisa norok kubuino khwnakha. E bwrwi Trina Debbarma bini ama babani nogo eba kamio thangna hwnwi bini hamjakma chwla tei bwkrajwkno sawi nokni ongkhor thangmani, but e bwrwi Trina Debbarma bini kami nogo thaya karwi paithago Punjabni chwla bai se phatar hasteo chol gori khe khar thangsio. Tei Punjabni a chwla bai bwrwi puila bahai khe sinilai hinba Free Fire game thwnglai phuru phone number nawi salbrum kok sai bwkhamani hamchalai thangkha. Au norok kubuino khwnakha. Free Fire game thwnglai phuru phone number nawi salbrumno kok sai bwkhamani hamchalai thangkha. E Tiprajwk bwrwi bai Punjabni chwla. A bagwi bwrwi 13 November salmari khe bini puilani hamjakma chwlano chala kok sawi tabukni kwtal hamjakma chwla Punjabni amo baino phatar hasteo khar thangkha hwnwi saimankha. A bagwino tabuk yang nogo bwrwini buma bupha or bwkra bwkrajwk joto naitulai tongo, plus Tripura ni phatar haste tongnai chini Tiprasa rok kebo o bwrwi Trina Debbarmano nugwi sini tongkhe 9402359326 e number o call khai sahor di hwnwi bwrwini bupha mokol muktwi yor khlai kabui joto lukuno request khlaikhe eba khulumwi chubachu sankha. So phaidi hinkhe chwng to aboni kwbang tei tamo sachini hai diba? Chwng direct o bwrwini bwkrajwk tei bwrwini buphani khuktwino kaham khe khwnai sai manlai chini tei norok o video no share khai rwlai di, tangkhe hinmale Trina Debbarma phatar hasteo chwla bai kharwi thangma ulo tabuk kwthang da tongkho eba kwthwi da tongkho, bo bai kunu mungsa contact khlai se manliya. A bagwi norok o video no share khlai rwkha hinkhe khungsa nukhungni borok kwmai tongmani, khoroksa borok kwmai tongmani, a borok rok manwi phano mano eba bono kebo chini Tiprasa bosongni borok ta alka japhano nugwi tongkhe khe display je kokduk number rijak tongmani aro call khaiwi sahorwi nijini borokno eba bongni borokno mana wngthung. Nini nukhungo je patimung tamo wngmani kisa sai khna rwgani. Ani nukhungo kheno ang mai rakha, ang nok bwskangno dipsa ralaikha, ang toisongni. Hwnkhe tukulaikha, musulaikha, hwnkhe tukuwi rest khaikha. Hwnkhe borok bo bukhuknwi chuki saka rok laijak, bupha bo chuki saka rokojak, ang khe ha-o. Hwnkhe 1ta 1:30 bajikha, himdi mai chalai sinai pailano, buma bwsa kutung kutung khe chalainai, taisa le mai bwsai mano. Hwnwi ani bwsajwkno bodol twi fridge ni thani kari telangwi mai rok khurkha. Hwnkhe chalaikha, bono manwi rok hui kwlangkha. Hwnkhe ang mai chaphuru khe no ang swngkha, "Sarikle tokla bosolok o yathek khorano rathar chalainai," hwnwi mani ani bahamjwk ani makulu hino, "Norok chalai di ma, ang ayang para thanani," hinso. Hwnkhe hai, tai hin thanasa, hwnkhe ani bai bai bwkhanai suja rijaknani hinsao. Hwnkhe buphuru phainsa hin swngkha. Hwnkhe khwna phainai hinsao. Norok chalai ta ang kwrwi phano chai mamle hinsao. Hwnkhe ano se kok kwcharwi kwlang thango. Nwng khwna chakma bazar phainai da? Hatiro wng phainai da? Hwnwi hwnkhe phainai. Hwnkhe ang phaiphuru hwnkhe no call khai phainai. Nwng nokni nokhorna phuru khai ano call khai di. Bazar chakma bazaro malaiwi phailainai hwnwi sai kwlang thango. Bo nokni nokhor thangmani 2:30, 2:30 minute o thik thango nokhoro. Ani bwsajwk, ani hamjwk Tirna. Hwnkhe no chumani khai kwchak kurti bwthai gwnang. Tolani hwnkhe no wngkha jeans suit, wngkha blue colour, tolani kisa potolong, taklai derka puja phuru juta paimani, wngkha juta kosom, yakrai kuchuk. Hwnkhe ani bwsala sunghoka, bihirokno call khaikha, nogo da soika hwnwi call khaikha na, 4:20 minute o. Koi tarikh o kwmamani nini je bwsajwk? 13 tarik. November 13 tarik na? November 13 tarik. 2ta ni 30 minute o ang bwsajwk nokni nokhoro ta. Ang nogo thanani bai bai wngkha bwkhanai suja rijaknani hwnwi nokni nokhor thango. Hwnkhe no bwsairok call khaikha. Busy mang, busy mang, busy mang mano bihirokno aro bo. Hwnkhe ani bwsala bini bai no swngkha ka bo ejwkno. O bai Lota kungda sogwi kha. Bo le bwsai rok bo ten hino. Bo bwsai rok bo bihik rok no Lota kung hino. Yang bihik rok bo bwsai rok no ten hino. Atike phalai borok ringlai tonglai ta. Hwnkhe no sokphaiya bwle hin sa ro bini bai. Hwnkhe hai bo ba norok bai bwkhanai suja rijak nang thang bwlasa sokphaiya twi ba hinwi. Atike no hinte hinwi kok salaite salaite no nok thuk thangkha. Bong nok thuk no thangkha. Bogo bihik rok no songwi. Ebe kapto twi thangkha. Bo tang busy wngna nang, aswk busy wngna nang, busy wngna nang. Je nini bahamjwkni kami khe boro? Ani bahamjwkni kami khe Champlai o. Nogo thana hinwi thangmani ta na? Nogo thana hinwi thangmani. Bibi bai bwkhanai suja rijakna hinwi thangmani. Nokni khai kaham kwrwng, walaima bo kwrwi, suklaima bo kwrwi, hinlaima bo kwrwi. Nwng nogo ta tongdi, thani nini lama nwng bo thani. Atwi bo hinlaima kwrwi, salaima kwrwi. Sera kaham kwrwng, waisa bai no poriskar wnglaijak si, hamlaijak si. Ebono bwsai rok kamni phaikha hwnkhe yongrap srap twi si srap tonglaio. Borokno kara kaikha? Kaya ko, takle kaya hin tongmani no, pi nala. Nini nukhungo koi bosor wngkhana phaimani? Ai, nukhungo iko, mo ma phagun phaikhe 3 bosor kanai. Ang aswk khai bwkha nugo, nai bwkha no, bo bai khe. Chini bwsai rok no khibi kwlang bo sao agi bo. Ani ama babu no se ang aswk hamjakya, ang nono hamjakma se thai. Bwsai bwsai kwbago ani hamjak, ani bwsala no. Hamjak bo ati khe ta khe tam khibi thana nang. Ba khe chimno hamjakya, hamjakya bo no kwtong mani ya ta. Bo aswk bang ta maya khibi thana no. Hamjak thajak bwkrajwk bwkra hinwi bo lobo tong hano. Mai chama bo wngkha, bini mui bara khai ang nahar chao. Mui kwrwi kha ang bini aro ri rohoro. Atre khe mai hanta rok chwng chalaio, bo ba ani chao, ang bo bini chao. 13 tarikh o je thangmani dino norok rang rok roho? Rohoya, sudu. Khoksa phano rohoya na? Ehe, sudu matro bwkhanai suja rijakna hinwi bwsai rok 200 yapharma nugo. Aswk ma ani mokol bai bai nugo. Bini sago ba agi rogo khoksa khoknwi rwda tong saimiya. Aswk no ani jora twi ani kok oro no. Tabuk nini hamjwk teisa kiphilwi phaikha hwnkhe nwng narwknai de? Iko bwsai rok narwkya khai. Jat asol bwsai hamjagwi tonglaimani bwsai se narwkya hwnkhe ang bwkrajwk bwkra to toni maya, chari maya, khani maya, ang gorib borok. Hajira nokhaya khe ang chari maya, ani bwsa bwtwi rokno pori ri maya. Kwrwi khaino pori ri tongo. Ani chamaijwk chamai songbo, ani hamjwkno, ani bwsajwkno private beton rohoro, ang bo gari bhara rok rohoro, abo hai khe iko class 10 ni simi phaimani ani bwsajwk, ani nogo. 13 tarik je kwmamani November ni wngkha 2 din kai tongkha, norokno call rok khaya je nini bahamjwk? Khaya, khaya. Chwng se khayo ro, chwng ekdin salsa da, derta duita digi rok da. Call kisa rok habwi kok rok ma sano. Abo call mang khai ma tongo. Ani bumung khai Ajit Kumar Debbarma, Tinani bupha. Ang jesa khai phano khulumjao, koijao, ani Tripura hani takhuk bukhuk rok baira tongnai rokno, Kolkata phano wngthu, Bombay phano wngthu, Hyderabad phano wngthu, Chennai phano wngthu, borokno ang kabwi koiwi khulumo ang. Kwmamani koi din wngkha na? Tini wngkha 13 tarik. Tini bai 2 din kai tongkha ta na kwmamani? 3 din sing tongkha ta. 3 din. Thangma bai khe. Ang bono jotono khulumwi koi kajak. Jesa khe ba ang bwsajwkno kwthang khai phirogwi ja manjano ang abo simi naio. Chini baira tongnai rok ang chuba jabaidi khulumbo ang norokno. Ishwar hai ma tongano. Ano tobo Tinano Debbarmano jesa khai phano kodi ani bumung Ajit Kumar Debbarma. Ang bupha, ang kapjago koijago ang. Saibo manjaya ang bisi. Norokno jotono ang khulumjabaio. Ano udar khairijabai kisa. Takhuk bukhuk rok. Bayap chari twiwi thwibai thwiba. Amung kaisa khairijabai. Tabuk Murshidabad ni khwnao. Mobile o nainaimani abono kisa naijabai. Ani mobile number 9402359326. O number kisa call khaiwi phano ano sajabai. Ani para khai Jogomoni para Champlai, Chakmaghat block khai Mongia kami RD block, thana Mongiabari RD PS chini mo. Tang khaini norokno jotono ang khulumwi kobokjao. Ang uddar khaijabaidi. Anle hal kwrwi ja. Bwtwi Hayar sayar thwnglaiba mohai wng thangkha. Ang koijao khulumbu norokno. Ano uddar khe jari jabaidi. Norokni asibad. Norok yapha tola ha ani kwpal wngthung. Tobo ang norokno khulum. Andar chaya nungya ang adin si. Tabo kunu kunu andar. Ang kabo tabo ang kunu deharo. O takhuro kisa uddar khaijak jano. Ano kunu uddar wngliya norok sara. Chini je takhuk bukhuk sok norokno Ishwar norokno mwtai ang joto khulumbu tei waisa. Bwswkno kok ang sawi pairi jabo tang khaini. Ang paikha babu, ang tei chwng sanani ani deharo kwrwi.